This is the DC, President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, lero pa 18 June 2024, from Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Anthu ambiri akhala akulemba mameseji, kumakambirana m'masamba osiyanasiyana, nkumanena kuti DC wathawa, wasiya kung'alula kuchokera pa 10 Juni, wapasidwa chibanzi ndipo sadzalankhulanso. Kwa amene amaziwa maliro, komanso inu amene mwakulira kumuzi, mwavinidwapo, mwaziwa mwambo wa makolo, nthawi imene timalira kapena tikulira Saulos Chilima sinali nthawi yomapanga zachibwana. Ndi nthawi imene tinayenera kuti tibwere tonse pamodzi ngati ziko kulira Chilima komanso anthu ena 8, chifukwa imene ija inali tragedy imene sinachitikeponso muno muziko. Choncho ine ngati munthu amene ndakulira kumuzi, komanso munthu wokuti ndinapitako ku sukulu, ndinaona kuti sichoyenerera kuti ndizikangobwebwetuka pamene ziko likulira, pamene tili pa ngozi yayikulu. Pa ichi ndinachiona kuti ndikhale chete, tilire maliro a mzathu ameneyi, m'bale wathu, munthu wamasomphenya, ndipo sadzapezekanso kuno ku Malawi, komanso kuti tikalire ndi abale athu ena onse amene anataya okondedwa awo paja pa 10 Juni kuja kuchikangawa, pamene taona tsopano ngati ziko kuti ngati kuli ziko lopepera pa ziko lonse lapansi, ndiye ndi ziko la Malawi. Imfa imene ija yatiphunzitsa komanso kutionesa kuti ku Malawi kuno kuli atsogoleri opepera amene chimene amaziwa ndi kungoba basi, koma zokuti agule zida za ziko pa za nthawi ya ngozi ndi 0 pa 10. Ndi nthawi imene tadziwa ife kuti ku Malawi kunoko kulibeko mahelikopita, ku Malawi kunoko kulibeko zida zokuti mukhoza kukamuyang'anira munthu olo pakati pa usiku. Ndipo ndi pamene tadziwa ife kunena kuti ngati ku Malawi kuno kuli matochi owunikira kapena kumufufuza munthu, ndiye ndi matochi amafoni. Ndi pamene taziwa ife kunena kuti kuno ku Malawi kuno olo kutati kwayamba nkhondo, ndiye kuti boma la Malawiro kuzera ku army aziyapempha adani awo kunena kuti chonde, zingatheke kuti mwina tisiye kumenyana panopa, popeza ino ndi 6 koloko ya madzulo, timenyanenso mawa mamawa? Ndi pamene tutaziwa ifetu. Ndipo tithokoze maiko ngakhale a Amerikawo ndi ku Israeli sanabwere, koma tithokoze a Zambia, South Africa, komanso dziko lija limatchedwa kuti la Tanzania, potibwereka mahelikopta monga mmene anapangira ndi Cyclone Freddy muja. Kunoko muzitikhululukira, chimene chili pa nambala 1 ndi kuba. Atsogoleri athu ngati aba, aba, aba mochuluka nyengo imene iyi. Ndipo inu maiko akunja mutimvesese kunena kuti ngakhale kunoko ku Malawi chitukuko china chilichonse palibe. Mwina chitukuko chikanabwera ndi uyu wapitayi, koma soka ilo ndi pamene taziwa ife kunena kuti life has got no meaning, chifukwa life ikanakhala ndi meaning tikanaonera pa malemu Saulos Chilima, chifukwa was energetic, a focused leader amene anali ndi vision. Koma izi zasalazi ndi manyaka, izi zasalazi ndi anthu akuti kwa ineyo ndilibenso hope ina iliyonse, chifukwa chimene chachuluka kwa iwowa ndi kuba. Ndipo ndiye anthu amenewa akuba, ndipo timadabwa kuti mukamaba ndalamazi, kodi ndalamazi mukamaziba monga mmene mukuberamo, mukazidyera kuti? Anthu opanda chisoni, malo mokuti mwina tizilira maliro, mwatipasanso double, kutipanganso double, kumatilirisa kawiri. Ndithu kupanda chisoni ndikukagwesanso kwacha ndi 32.7%, uku kuti kulira maliro. Iyi ni nthawi imene taona ife kuti m'Malawi muno usogoleri mulibemo, chifukwa usogoleri ukanakhalapo ndiye kuti akanasamalira nyengo imeneyi kupanga zinthu mosamalisa. Iyi ni nthawi imene taona ife anthu akazizi omanama ngati ali ndi chisoni, kumakhala ngati akulira koma atangogwira kumaso. Ndi pamene taona ife afiti amene akunamizira kulira koma chilungamo akuchiziwa iwowo. Iyi ndi nthawi imene abale ake achilima aziwa abale awo enieni. Iyi ndi nthawi imene ku UTM aziwana okhaokha kunena kuti kodi amatamba ndi uyu weti. Ndi nthawi imene taona zinthu zambiri ndipo taphunzira zinthu zambiri pa imfa imeneyi ya Saulos Chilima komanso ndi anthu ena 8. Uthenga wanga kwa iwe wa MCP ndi mtsogoleri wako Chakwera, you've got a tall order, you've got a tall order kuti mukawachite convince ya Malawi. Ndipo izi zingati simusamala inu a MCP, ndiye kuti uthenga umene muumvesesese bwino, tchimo limeneli mulimvesesese bwino, ufiti umenewu ukuvutani pakana kukafika 2025. Ndipo soka kwa iye amene ati atenge nawo gawo pofuna ndalama, pofuna kuti ati aonese ati kuti ati timuchite timuyike Malawi pamodzi, Malawi First. Ngati mukufuna kutengera zina lathu la ifeyo la Malawi First kuti a asogoleri ngati aku DPP, asogoleri ngati aku UDF, asogoleri ngati aku AFORD, zimenezi ndi zipani za salamo munomo zamphamvu, mungati simusamala mufera zaini, muyipisa mbiri. Chifukwa pano pamene pafika pano, nkhani yayikulu ndi yosankha vice president. Ndipo ine ngati munthu woopsa kwambiri ndafufuza kale kuti amene wawa akufunafuna government of national unity kuchokera ku zipani zosiyanasiyana, chifukwa akuziwa kuti mbiri yawo yayipiratu, mbiri yawo yanyasa. Palibe olo mwana wang'ono angalole kuti azikadya nawo sima olo limodzi. Anthu amene wawa akuyenera kuti achite prove kwa Amalawi popanga kafukufuku amene ati akhale so credible, Amalawi aziwe chilungamo. Koma as it is standing now, inu nokha mwazionera Amalawi kuchokera siku limeneja kuzafika lero, anthu kumangozilumaluma maliraka, anthu kumangoti ichi anena, ichi anena. Ndi nthawi imene Amalawi mwaphunzira inu zambiri. Ndi nthawi imene mwaona inu kuti Amalawi mwadziwa inu kunena kuti ngakhale anthu enawa amaba, koma ndithu masuti yawo amavala jekete ya mwana yolephera kukwanamo, trauza yomangira tayi, kumafunsa kuti kodi a minister awawa zovala m'mashopu mulibe? Ndi pamene munthu umaziwa iwe kuti oh yes, ufiti di uliko, chifukwa ndalama mwakhala mukuba zija koma mukukulephera kugula olo suti. Eyi, ndikumakagula masuti apakaunjika, zimakhala zodabwisa kwambiri. Choncho ndikufuna ndipereke warning kwa iwe wa UDF, kwa iwe wa AFORD, kwa iwe wa DPP. Anthu awa apanika chiseko cha apana, koma musafere zaeni. Nthawi yasalayi mupirire, chifukwa kunja kukwacha kale. Awawa 2025 kwawo kwatha, chifukwa zachitikazi ndi tall order. Anthu adzafuna Amalawi aziwe zenizeni, ndipo Amalawiwo kuti aziwe zenizeni pali ntchito yayikulu. Choncho akufunafuna vice president kuchokera ku zipani zina. Komanso iwe wa UTM, ndikufuna ndikuchenjeze kunena kuti mwana wa nzeru amati makolo ache akamwalira, kumene anakwatiwako amachokako ndikubwerera kwawo. Iweyo ngati simukambirana zobwerera, ana inu kubwerera kumene munachokera, muziphedwa choncho ngati ana ngati simusamalira. Koma mwana wa nzeru amayenera kuti aganize mozama. Choncho inunso a UTM muzifunse kunena kuti kodi mgwirizano umenewu ulipo? Chifukwa ngati mgwirizano umenewu ulipo, ndiye kuti anayenera kuti baireroli ataulula kunena kuti popeza paja mgwirizano ndi wa 5 years, 5 years, ifeyo tatulusa chikalata chonena kuti mutenge inu a UTM. Koma mukaonesesa mkatimo mmene alili afiti amenewa, muziwe kuti sangakupaseni mgwirizano umene uja. Ndiye kuti unali pakati pa ucheni MCP yo ndi Saulo Sichilima. Ena anu mulibe ntchito. Komanso musamalire kwambiri kuti kodi akamakupasani maudindo, akukupasani maudindo ndi mtima wonse kapena mtima wachinyenga, aphunzisi? Chifukwa pali pena kumakupakani shuga m'milomo kuti anthu aziona ngati inuyo mukudya nawo shugayo, koma musakudya shuga, akudya shuga ali ena, kuti inu mungoperekeza amfumu kolezera. Ndofunika kuti inu a UTM muikonze nyumba yanu, mukhale anthu ochenjera. Ndipo monga amene ndakuwuzirani, mukuyenera kuti muchoke kukasiya, muzibwerera kuthyolo kumene kunachoka makolo anu, chifukwa ngati simusamala muzitha mmodzimmodzi. Awa ndi malangizo anga chabe okulangizani aulere, chifukwa pamene pafika zikoli, akanakhala kuti President Chakwera amaganiza, akanalengeza kuti wachita resign ndikuyitanisanso zisankho mwa msangamsanga. Moreover, term yanu inatha kale, mandate yanu inatha. Panopa muli mu nyengo yobera imene munangobera kuti mufuna mukhalenso term ina. Mukanakhala ena anzeru ku MCP ko, mukanamuuza president anu achite resign, chifukwa panopa olo government of national unity singatheke. Amene angalole kukalowa mmene momwe ndi afiti okhaokha, kapena iyayi akufuna kuti angodya ndalama, akubereni ndalama. Koma eni Amalawi eni leader weniweni sangalolere pakali panopa kukazichita associate ndi inu. Anthu akuopa, ndipo aliyense amene akazichita associate ndi inu, Amalawi ambiri amuyang'ana ndi diso lalikulu kwambiri lomuzuma, ndipo angoyaluka chabe. Mukakhala anzeru, takambiranani, mupange resign nonse, boma liso lipite msangasanga kuchisankho, anthu apite kuzisankho, chifukwa apa ndiye mwapezedwa mukutamba past 9 mamawa. Bon Kalindo, the DC, mwana wopsa kwambiri amene anakonzeredwa chiwembu ndi a Area 30 komanso State House kuti amumange mu nyengo imeneyi yolirira Chilima. Koma mwauponda kwambiri, chifukwa uthenga unabwera mwamsanga ndipo chino chinaziwa. The DC, zambiri zilipo, ndipo tipondana, ndipo tigubudusana m'matope.